Entebeekanisa z'okukuza ekiro ky'abajurizi ziriyo nizigyenda omu maisho ahari Namugongo. Kwonka abarikuguza ebyokurya bariyo nibetomboitera okwenda kubaihaho emitwaro ebiri ngu bakaabakyebera kureeba baaba bashemereire kuba nibateekyera abaramagi. Mbu batukebera byabulamu naye ate ebyobulamu nze mbadde nsuubira biba bya gavumenti bandibadde batugyanko na 5000 siraba lwaki ate tuba nga tusasula okutukebera. Hoona abariyo nibateekyera abaramagi nibagira ngu omubaro ni mukye ngu kandi babaasa obutakora nk'oku babaire nibateekateeka. Abantu tebannaba kujja kuba naffe fenyini tuli mu bisiika naye tetubyeriira kuba tetunnabalaba ate nga tuyinza baguza byonoonese naye nga buli omu byafumbye bimutunuulidde ab'emmere bonna batudde tebakola. Kati saawa zino abalamazi tebannatuuka n'emitwalo etaano tetugirina wano naye etteeka bali kwagala emitwalo ebiri buli mutwe gwa muntu. Teri gw'olaba asaba yadde akacaayi ak'olukumi. Si bya bbeeyi tutundidde ku bbeeyi entono ddala. Ekiro ky'Abajurizi nikiija kubaho Orwokubanza rw'esande ei twaza kutandika. Omugandi, abaramagi kuruga omu disiturikiti ya Kazo omu paarishi ya Kazo bahikire omuri Kampala nibeebaza ab'eby'okwerinda ahabw'emirimo mirungi. Haine abaramagi abatugambire aha rugyendo rwabo rw'okuramaga oku. Tukatandika n'aha Rwokubanza shaaha nka ina z'akasheeshe twaba twaraara Rushere, twaruga Rushere twaba twaraara twaraara Lyantonde twagumizamu twija na hati turiyo nitweyongyera okuramaga okuhika Namugongo. Nyowe nahitsya emyaka ikumi, ogu omwaka n'ogwa ikumi, nshangire hatarimu buremeezi bwona kandi ntungire ebi naabaire ninshaba Ruhanga, Ruhanga abimpaire. Hati ndi omu kugyenderera omu kusiima Mukama. Tukatandika abantu turi abantu nka ikumi kwonka turi omu bantu nitugyendera abantu 200. Ndi omukyara w'omubuurizi Lameck Nsiimenta, omubuurizi wa Kariba Church of Uganda omu busabadiikoni bwa Rwemikomo. Ahabw'enki Abakristo abaporo mwizire bakye? Mwinemu abantu nka bana omu guruupu ey'abantu nka igana na something. Nyowe nkateera omuranga omu busabadiikoni bwangye bwa Rwemikoma, naashanga bari abeeremwa omu kutambura barikugira ngu tibarikubaasa kutambura kuruga Rwemikoma kuhika Kampala. Kwonka nyowe naahurira omwoyo wa Ruhanga arikungira ngu nimpikayo omu iziina erya Yesu. Omuri aba harimu omuramagi muto kandi ogwo atugambiire aha kirooto kye ky'okuba omusoserodooti. Ninshaba Ruhanga okumpa obwengye n'abazaire bangye kuhangara kandi ninshaba Ruhanga abaase kumpa ekyetengo ky'okuba omusaserdooti. Omuny'eishengyero wa Kazo Dan Kimosho asiimire abanyakazo okwehayo kutambura ahabw'okwikiriza kwabo. Nitubeebaza munonga, naitwe nitubashabira kandi nabo nitubashaba ngu batushabire, bashabire n'eihanga ryaitu. Amakuru aga gashakwa Jimmy Muhumuza.